Dyweddos di bod gan Gymru 4 safle treftadaeth y byd? Llefydd arbennig sydd angen ei gwarchod yw'r rhain. Maent yn bwysig oherwydd ei diwylliant a'i hanes. Dyma'r 4 sydd yng Nghymru. Tirwedd Llechi Gogledd Orllewin Cymru. Cestyll a Muriau Tref Edward y Cyntaf. Traffont Ddŵr a Chamlas Pont Cysylltiad. A Thirwedd Ddiwydiannol Blaen Afon. Mae Tirwedd Llechi Gogledd Orllewin Cymru wedi ei leoli yng Ngwynedd ac yn cynnwys 6 ardal. Dyma nhw ar y map. Dyffryn Ogwen, Chwarel Dinorwig, Dyffryn Anlle, Gorseddau a Bwlch y Ddwy Elor, Porthmadog a Ffestiniog, a Thywyn a Abergynolwyn. Ond beth yw safle treftadaeth y byd? Defnyddir y term treftadaeth pam yn cyfeirio at bethau sydd yn cael eu trosglwyddo o un cenhedlaeth i'r llall. Pethau fel straeon, arferion, adeiladau neu dir. Mae yna sefydliad o'r enw UNESCO yn helpu i edrych ar ôl ein treftadaeth, i'w diogelu mwyn gwneud yn siŵr bod pobl yn y dyfodol yn medru ei gweld a'i gwerthfawrogi. Ceir 1223 o lefydd ar restr safleoedd treftadaeth y byd UNESCO, oll yn lefydd hynod o bwysig, arbennig neu'n unigryw. Yma gwelir logo UNESCO yn y canol, ac ar y chwith, logo y Cenhedloedd Unedig, yn ogystal â logo treftadaeth y byd a logo Llechi Cymru. Mae UNESCO yn rhan o sefydliad hyd yn oed mwy o'r enw y Cenhedloedd Unedig. Sefydliad byd-eang yw'r Cenhedloedd Unedig, clwb mawr o bobl o bron i bob gwlad yn y byd, sy'n cwrdd i gydweithio mwyn datrys problemau a hyrwyddo heddwch a datblygiad, gyda'r nod o ddod o hyd i atebion i faterion fel tlodi, newyn neu wrthdaro. Beth am ddilino map unigryw o Gymru? Map sy'n dangos y 4 safle treftadaeth y byd, a'r 6 safle sydd yn rhan o Tirwedd Llechi Gogledd Orllewin Cymru. Bydd y map yn unigryw i chi, mor unigryw a thapestri amryliw treftadaeth ein tiroedd ni.